Inuusuttatta 18-it 29-llu akornanni ukiullit pingajoraarterutaannaasa missaanniittut Folketingimut novembarip aallaqqaataani qinersissamaartut KNR-ip isumasioqatigiitseqqammernerani erserpoq. Qinersinianngitsullu ilagaat Nina Johansen. Malinnaanikuunanga qinerserusunnginnama nalullugit suut siunertarineraa annermik. Neriuffiup nuna tamakkerlugu katersuiniarnera pillugu Qanoruup naalernerani aamma takusaqassalluta tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siumut qinersisartunit nuannarineqarnerulersimalluni Folketingimut ukioq manna qinersinermi 11,5 procentimik siuariartoq qinersisartunik isumasiuinerup ippassaq saqqummiussatta ilaatigut takutippaa. Tamannali qularnartoqangaatsiartoq inuiaqatigiit pillugit ilisimatusarsimasoq Maria Arnttgren isumaqarpoq. Folketingimut qinersinermi kingullermi partii Inuit Ataqatigiit siuttuuvoq, maannali Siumut nuannarineqarnerulersimarpasippoq. Tamanna Savalimmiormiut suliffeqarfiutaat aperaa naggat.gl KNR-imit iminneqarluni qinersisartunik 578-inik ataasinngormat isumasiuinerata takutippaa. Det finns ju en stor statistisk osäkerhet i Tamanna isumasiuinermi uani kisitsisitigut qularnartortaqangaatsiarpoq. Kisianni takusinnaavarput Siumut nuannarineqarnerpaarpasittoq. Det är också ganska intressant att i den här meningsmålningen är det kun 17,6. Inuit Ataqatigiit Siumullu inissisimalluarnerisa isumasiuinerup ersersikkaa uissuuminanngitsoq Maria Arnttgren inuiaqatigiilerinermut aamma inuussutissarsiornermi aningaasaqarnermut ilisimatusarnermut immikkoortortaqarfinni pisortaasoq isumaqarpoq. Det är icke någon större överraskelse som jag ser det. Det är oftast Partiit taakku marluk annerpaat taaguunneqarnerpaasimanerat uissuuminanngilaq. Inernermik allaanerusumik takussagutta 1998-imut utissaagut. Taamani Atassummeersoq Siumumeersorlu qinerneqarput. Atassut taamani aamma partiit anginersaat ilagaat Folketingimullu qinersinermi siuttuulluni. Som dominerar i folketingsvalet. Isumasiuinermi qinersisartut 578 oqarasuaatikkut sianerfigineqarlutik qinersinermut tunngasunik arlalinnik apeqquteqarfigineqarput. Naak ilaatigut suiaassuseq ukiut najukkallu isiginiarneqaraluartut isumasiuinermi inernerit pimooruppallaarneqassanngitsut Maria Arnttgren isumaqarpoq. Att man plejer att säga att en 700 Qinersisartunik isumasiuineq tutsuiginartoqqullugu inuit 700 missaanniittut aperineqakkajuttarput. Isumasiuinerli maannamut taanna kissiat pigaarput. Taannalu maannakkut qinersisartut sorleq qinerumaarnerannik takunninnissamut mianersortumik atorneqarsinnaavoq. Isumasiuinermi aperineqartut 27 procentii kina qinissanerlugu suli aalajangiussimanngilaat. Taamaammat nunatsinni qinersisinnaasut 41.000-it sinnilaarmagit qinersisussarpassuit suli unammissutigineqarallassapput. Det är ganska allmänligt att folk väntar till Inuit piffissaq kingulleq atorlugu ullormi qinersivimmi sorleq qinissanerlugu aalajangertarnerat nalinginnaavoq. Taama periuseqarluni isumasiuinerup inernera nalorninartoqartuaannarpoq. Isumasiuinerullu uuma inernerata nalorninarnerpaaffia annerusumik minnerusumilluunniit 4,7 procentpointiuvoq. Qinersisartunik isumasiuinermi peqataasut 578-iusut 85 procentii illoqarfinni najugaqarput, 15 procentiilu nunaqarfinni najugaqarlutik. Inuusuttatta 18-it 29-llu akornanni ukiullit pingajoraarterutaannaasa missaat Folketingimut novembarip aallaqqaataani qinersissamaartut KNR-ip isumasiuititseqqammernerani aamma erserpoq. Tassunga tunngatillugu Nuummi Ilisimatusarfimmi ilinniartut ornillugit Folketingimut qinersinissaq pillugu isumasiorpagut. Nina Johansen Ilisimatusarfimmi inunnik isumaginninnermut siunnersortinngorniarpoq. Taanna Folketingimut novembarip aallaqqaataani qinersisoqalerpat qinerseqataasanani oqarpoq. Imalu tunngavilersuivoq. Naamik. Soormi? Malinnaanikuunanga uanga qanoq. Malinnaanikuunanga qinerserusunnginnama nalullugit suut siunertarineraa annermik. Ilinniartoqataali Ole Nathanielsen qinersiartorniarpoq. Suu, qinersissuunga. Inuusuttut pingasuugaangata ataaseq qinersiartorneq ajortoq isumasiuinerup aamma takutippaa. Ilisimatusarfimmi ilinniartut ilaat Inuuna Møller Lynge peqqissaasunngorniartoq qinersiartussanersoq aperigatsinni naatsunnguamik akissuteqarpoq. Naa, massakkut naluara, massakkut ima oqassaanga naamik. Inuussutissarsiornermilu aningaasaqarnermik ilinniagalik Rune Fencker Noasen sunniuteqaqataarusukkami qinersiartorniarpoq. Når man er utilfreds med noget, så bør man gøre noget ved det. Arlaannik naammaginngisaqaraanni qanoq iliuuseqarfigineqartariaqarpoq. Taamaammat qinersinissaq pingaaruteqartoq isumaqarpunga. Taamaalilluni naammaginngisaq iliuuseqarfigineqarsinnaavoq. Taamaammat qinersineq pingaaruteqartoq isumaqarpunga. Ilinniartut apersukkatta ilaat qineqqusaartunik malinnaannginnerarput affaat malinnaanerarput. Uanga imminut aallaavigissaguma malinnaanikuunngilanga Folketingimut qinersisartunut. Massakkut. Soormi? Piffissaqarfiginngitsutut misigigama. Suu, qineqqusaaraangamik Facebookikkut liverlutik taavalu KNR-ikka aallakaatikkaangamik malinnaaffigisarpakka. Ja, jeg har fulgt lidt med, ja. Aap, malinnaallatsiarpunga. Inuusuttut qinersinissartik sooq taamak tunuarsimaarfigisartigineraat aamma aperaagut. Inummi namminerminiiginnarsoraara taanna qinerserusunnersunga imaluunniit qinerserusunnginnersunga. Immaqa peqqutaanerusinnaavoq inuusuttut politikkimik soqutiginninnerat annikippallaartoq pissutigalugu aamma politikerit imminnut qineqqusaatsilillaraangamik aamma pissaaneqarneq nannerpaaq pigisaramikku. Ila oqarluartaarnerit taavalu faktat aallaaviuallaarnagit ingerlasarnerit. Qineqqusaarnermi inuusuttut sammineqarnerusalerpata soqutiginninnerusalissalluni apersukkatta ilaata qularutiginnginnerarpaa. Inuusuttut eqqartorneqarnerusinnaapput. Soorunami ataasiakkaani eqqartorneqartut tusaasinnaavakka soorlu Inuit Ataqatigiit eqqaavaat, Danmarkimi kuliakkiaqalernissaq taanna anguniarpaat. Taava kisianni ila saqqummilaarnerusinnaapput allatigut. Folketingimut allakkatigut taasiniaruit taava kingusinnerpaamik ataasinngorpat taasisinnaavutit siusinnerusukkulluunniit. Taamaasiornikkut taasinerpit atuussinnaanissaa qulakkiissavat. Tamanna marlunngorpat novembarip aallaqqaataani qinersiartorlutit orniussinnaanngikkuit periarfissaavoq. Kommunerisannut innuttaasunut sullissiviata allaffeqarfianut ataasinngorpat matunnginnerani saaffiginninnikkut taamaaliorsinnaavutit. Nunatsinnili innuttaasunut sullissiviisa allaffii amerlanerit ualikkut pingasunut matugajuttarput. Qularnaatsumilli paasilluassagukku ammasarfiit misissorluaqqaakkit. Allakkatigut qinersineq kommunimut allamut nassiunneqartussaasimassappat apuulluarnissaa inuup nammineerluni akisussaaffigaa. Taama Kalaallit Nunaanni Naalagaaffiup sinniisoqarfia KNR-imut ilisimatitsivoq. Danskit kunngikkormiuisa akornanni prins Joachimip qitornaasa prinsitut prinsessitullu taaguutaasa januaarip aallaqqaataaniit atorunnaarsinneqarnissaannik dronning Margrethep aalajangernerata kingorna prins Joachimip aalassassimaarluni qisuariarnera takullugu uggornarpoq. Taama prins Joachimip angajua kunngissaq Frederik tusagassiortunut ullumi oqarpoq. Kunngissaq Frederiup prins Joachimip meeraasalu taaguutaasa peerneqarnerata kingorna aatsaat oqaaseqarpoq. Kunngissaq Københavnimi atuarfiit ilaannut pulaarnerminut atatillugu TV 2-mut oqaaseqarpoq nukkanilu sinnerlugu ajuusaarneqarluni. Prins Joachimip aalassassimaarluni qisuariarnera takullugu uggornarpoq. Nukatuarigakkummi taama qisuariarnera uannut sunnertisimananngitsuunngilaq, kunngissaq oqarpoq. Kisianni tassa ataqqinartorsuup anaanama tamanna aalajangerpaa, tamannalu paasilluinnarpara, kunngissaq Frederik oqarpoq. Ukiuliinneqimmanaasiit nalunaaqutaq akunnermik ataatsimik kinguartittussanngorparput. Kitaani Tasiilami Qaanaamilu arfininngorpat oktoberip ulluisa 29-anni nalunaaqutaq aqqaninngorpat akunnermik ataatsimik kinguartissavarput nalunaaqutaq unnukkut qulinngortillugu. Ittoqqortoormiuni sapaammi oktoberip 30-anni unnuakkut nalunaaqutaq ataasinngorpat akunnermik ataatsimik kinguartinneqassaaq nalunaaqutaq unnuaqeqqartillugu. Pituffimmi Danmarkshavnimilu nalunaaquttat Aasaanerani siuartinneqarneq ajormata sumiiffinni pineqartuni nikisitsisoqassanngilaq. Taama Naalakkersuisut nittartakkaminni allapput. Kommune Kujallermi qarasaasiat suavarii saassunneqarsimasut oktobarip 17-ianni kommuni nalunaaruteqarpoq. Kommunimilu qarasaasiat maanna nalinginnaasumik ingerlaqqilersut Kommune Kujalleq tusagassiuutinut ullumi nalunaaruteqarpoq. Taamaalilluni innuttaasut nalinginnaasumik sullinneqarsinnaalerput aamma Nanortalimmi nunaqarfiinilu. Kommunip nittartagaa kujalleq.gl aamma nalinginnaasumik ingerlaqqilertoq Kommune Kujalleq tusagassiuutinut nalunaarummi allappoq. Nunanit allanit nutaarsiassat maanna saqqummiutissavagut. Alaskami naggueqatigut silap pissusiata allanngoriartorneranit eqqornerlunneqartut maanna takusaqarfigissagatsigit. We can't find the caribou. Silap pissusiata allanngoriartornera Alaskami nunaqarfimmi qeqertamiittumi ismariffimmi innuttaasut qanimut malugaat. A lot of us hunters, we Piniartorpassuusugut silap pissusiata allanngoriartornerani allannguutit takuagut. Nunaqarfiullu 600-nik innuttaasullip nunataa silap pissusiata allanngoriartornerata kingunerisaanik sukkasuumik annikilliartorpoq. Nunaqarfinnili allani aamma assinganik pisoqartoq Sermersiooq oqarpoq. The villages are getting closer and closer to the ocean. Nunaqarfiit immamut qanilliartuinnavipput, allaat anorlerujussuaraangat mallit inoqarfinnut annguttarlutik. Silap pissusiata allanngoriartornerani anorli kulanerusalerpoq, immap sikusarnera annikinnerulerluni, nunalu qeriuaannartoq aakkiartulerluni. Qeqertalli nunataa aamma annikilliartorpoq. It's been a challenging time to live here, but Maani najugaqarluni unammillernarsimaqaaq, inuunermulli asanninneq maanilu peroriartornera eqqarsaatigalugu maanngaanniit nuussinnaanngilanga. Sismariffimmi innuttaasut allamut nuunneqassanersut 2002-mi 2016-imilu taasissutigineqarpoq. Nunaqarfiulli tamakkerlugu nuunnissaa akisussammat ileqqutoqqallu soorlu piniartarnerit pilisarnerillu attatiinnarneqarusummata suli nunaqarfimmiiginnarput. Piniartorlu James Kakuna tamanna pillugu siunissamut aarlerivoq. We're gonna start having hard time hunting, we're gonna have hard time. Piniarneq ajornarsiartuaassaaq, imminut pilersorniarneq uatsinnut ajornarnerulissalluni. Molly Snellili siunissamut neriuuteqarpoq. I hope when it comes down to my kids and their kids. Neriuppunga qitornakka taakkualu meeraat allamut nuukkumaartut. Aningaasat tuluit nunaata kunngianik Charlesimik assitallit siulliit maanna aningaasaliarineqaleruttorput. Takusinnaasagut tuluit 50 pensiutaat ukiup naajartornerani kaaviiaartinneqalissasut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Kunngip Charlesip aataavata kunngiusimasup George tallimaata ileqqui malillugit kunngikkormiut aningaasani assigitinneqaraangamik niaqoruteqartaraluarput. Soorlu dronning Elizabethip assingini niaqoruteqartoq. Septemberilli arfineq-pingajuanni kunnginngortup Charlesip assingini niaqoruteqassanngilaq. Maanna naggasiutissatsinnut. Nuna tamakkerlugu suliniaqatigiiffik kræfti pillugu akiuinissamik siunertaqartoq Neriuffiit Kattuffiat unnuk manna katersuiniartitsissaaq. Tamanna Katuami ingerlanneqartoq uani kanalimi nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit malinnaavigineqarsinnaajumaarpoq. Ukioq mannalu katersuiniarnermi aliasunneq qulequtarineqartussaavoq. Tassunga tunngatillugu katersuiniarnermi saqqummeeqataasussaq Apollo Jeremiassen toqqaannartumik maanna attaveqarfigaarput. Apollo, qulequtarineqartoq tassa aliasunneq, soormita ukioq manna taannarpiaq qulequtarineqarnissaa aalajangiunneqartoq? Soorlu immaqa isiginnaartartutta amerlanerit paaseriarunnarsigaat, tassa ukiuni tulliuttuni Neriuffiit Kattuffiat maani Nuummi illutaartussaavoq, toqqavissaalu aamma tassani massakkut aalajangerneqareerluni. Taanna naammasseriarpat taassuma iluani init assigiinngitsut tassa napparsimasunut orniguffigineqarsinnaasut sanaartorneqassapput, taakkulu aamma napparsimasut ilaqutaasa ornigaarisinnaavaat. Taakkunanilu inini tassa oqaloqateqarsinnaavoq aliasuttoqaraanni imaluunniit allanik pingaarutilinnik oqaasissaqaraanni, tassa aliasunneq qitiulluinnaqqissaarmat tassani tamanna pineqartassasoq, aammalu tassa tamannaavoq unnuk manna qulequtassarput, tassa aliasunneq. Qulequtarineqartumut tunngatillugu tassa aliasunnermut suut sammineqartarumaarpat? Tassa ilaatigut apersuisussaavugut soorlu misigisaqarsimasunik taamatut kræftimik napparsimasoqarnerata kingorna qanigisaasut ilaqutariillumi aamma qanoq attorneqartarnersut eqqartorneqartussaavoq. Tamanna aamma unnuup ingerlanerani tassa isiginnaartartutsinnik malinnaavigineqarsinnaalluni. Isiginnaartartut malinnaasussat katersuiniarnermut tapiiniarunik qanoq iliussappammita? Assigiinngitsunik periarfissaqarpoq, tassa SMS-ertoqarsinnaavoq 1880 aqqutigalugu, tassanilu tassa eqqugassat annerit pingasut ilaatigut eqqorneqarsinnaapput, tamanna makitsinikkut unnuup ingerlanerani pisussaavoq, tassa ilaatigut umiatsiaq, biili, taavalu aamma angalanermut allagartaq Air Greenlandiminngaanniit aamma pissarsiarineqarsinnaalluni. Taassuma saniatigut aningaasanik tapeerusuttoqaruni 36 37 38-mut sianerluni aningaasanik tapiisoqarsinnaavoq. Tassaniippullu call centerimik taasartakkatsinni inuit ilisarisimaneqarluartut nuannaartunartut qiimasullu, tassa unnuup ingerlanerani taakkua attueqarfigineqarsinnaapput aningaasanik tapeerusukkaanni. Kaammattuinnassavassi tusarnaartut tassa unnummut aningaasanik tunisinissarsi qilanaaralugu aamma kajumissaarutigalugu maanngaanniit qutsavigereersavatsigit aamma. Neriuffiup katersuiniarneranut atatillugu saqqummeeqataasussaaq Poul Jeremiassen maanngaanniit qutsavigaarput. Tamakkuupput ullumi tallimanngornermi TV-kkut nutaarsiassiissutigerusutagut, silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqassaaq. Sapaatip akunnerata naanerani toqqaannartumik Qanorooqassanngilaq, nutaarsiassalli pisarneq malillugu Radioavisikkut malinnaavigineqarsinnaassapput. Neriuffiup nuna tamakkerlugu katersuiniarnera unnugu arfineq-pingasuni toqqaannartumik KNR TV-kkut malinnaavigisinnaassavat. Unnussiorluarisi.